nigo bona sense mo ya vene ya mumanyo mugosori olero iga tuguchikwe manyigoro mugosori omanyakaine buna Evans Boaz ugoserie timu ya Bomachoge Borabu FC uyo wate vibinto gatie binto biria chengereta se timu eyu no bui we timu ya Bomachoge Borabu FC ase baikore timu ya Small Simba FC ngatie binto biende abaga kweregeta senikia Ndizi TV. Samarieta ngoro kwa Evans Boaz enikine mubako nangeri Brayo Brayo riri arwete kuringana no mugako minto tata ne roringete asenge jona ria gatumukire musire karaga kiro mupira oite amaoni y'abantu na mange lakini nje buna amaite nje omanya buna nyima ite tindi mobe no monto muyande timu yane ngo support yekoro ku Chelsea do tuachakire ligi bobe lakini going forward ni ndoche na otora to perform ya sengenjo some signings njiro to kora mostly nto bwati point money striker wana buna Aubameyang ya uchigo sign nkaite ngo chitoreka babi se timu ya Borabu kwanza nche ngwa kachinamba chamega ngwa kande fullback 2 na motuge gangwa kande 11 9 na 7 lakini wana buna nche according to formation ni coach itago to banga 352 nganchi te waka mutu gaiga se striker tole babere ngwa ka striking esengencho according ne itiane waka defense tingo nyara sengencho itiane tari con favor the same way na midfield tari con favor bono that's why ngo prefer waka to forward asege tieke intu na Bomachoge Borabu ntu anya goiterugetieke igono tinga gereti sinari nkorete igoso to bago chikombe kirera wa magetieke ntu anya goitu mepira yonsi to buete gotatigo yo motochite draw timu nere ya to itete keretu arenge chi playoffs igali tendere ekoro ku Small Simba ya korugogerango mat nkaite krea chito Kenya gaiga mbai gwete uzito azini to abairane teri fenche bata yebeto abagete chigolisa twese bose fans baito na bantabaya bagendere guto support gochimotu obuyambororo na coding buna sponsor ite okwana na chabarorere gente kiana baro batebe buna chi fans buna bagende to support sama tukagocha nchomo nyene Borabu gaiga tororo bune timu konyetiri at least to skewo cheke wango kego to enda div 2 gotira paka to ike Premier League karenda free timu ya ito stomenyete Clubhouse to buate TV to korigere chimeche chitwakire twarekebisha magoso twarigere chikrip chigo tokonya na ngane anyo mwali noko teibali bamaito mupiro bato join to akamu to tiramo buya twensi